Selamat pagi teman-teman, kembali lagi di channel kita John Santi Channel. Nah, di sini ada bahan-bahan untuk mencegah virus. Nah, ini ada bahan-bahannya yang sangat. Ini adalah bahan-bahan untuk membuat jamu, dan bahan-bahan untuk membuat jamu ini sangat bagus untuk menghangatkan tenggorokan, badan, dan untuk mencegah virus. Nah, ini bahan-bahannya adalah ini kayu manis. Ini kayu manis beberapa lembar. Ini kemudian ini cengkeh. Cengkehnya itu 1 jumput. Nah, ini cengkehnya. Cengkehnya 1 jumput. Nah, dan ini ada kapulaga. Nah, bentuknya bagus ya. Ini kapulaganya ini sebanyak 4 biji. Dan juga ada jeruk nipis. Nah, jeruk nipis ini sebanyak 1 buah. Dan ini ada jahe merah. Jahe merahnya ini seberat 150 gram. Jahe merahnya jangan lupa untuk dicuci bersih. Dan ini ada kunyit. Kunyit ini seberat 100 gram. Dan ini ada kulitnya nanas. Kulitnya nanas ini seberat 150 gram. Ini gunanya untuk mengeluarkan riak yang ada di tenggorokan. Untuk mengeluarkan dahak atau riak. Dan ini ada juga serai. Serainya ini berapa ini? 100 gram. Serainya sekitar 100 gram. Dan jangan lupa untuk ukuran airnya untuk semuanya ini adalah 2 liter. 2 liter air. Nah, ini pisaunya yang digunakan untuk memotong. Ini. Memotong halus. Setelah ini kita akan potong-potong halus. Setelah ini kita akan potong-potong halus menggunakan pisau ini. Kalau teman-teman ingin beli pisau ini silakan. Ini mereknya Victorinox ini. Nanti silakan cari di online. Ini pisaunya tajam sekali. Ini nanti dipotong-potong halus dan setelah itu direbus ke dalam air bersih sebanyak 2 liter. Airnya ukurannya 2 liter. Nah, ini kayu manisnya. Dipatahkan kecil-kecil. Nah, ini kulit nanasnya. Dipotongnya kira-kira seperti itu. Kulit nanasnya ini sangat bagus untuk mengeluarkan dahak yang ada di tenggorokan. Nah, dipotong seperti ini ya teman-teman. Dan kalau virus itu biasanya mati dalam suhu kalau tidak salah antara 36 atau 37 derajat. Maka dari itu fungsinya dari jahe merah itu untuk menghangatkan badan sehingga virus itu akan mati. Itulah kegunaan utama dari jahe merah itu. Karena virus tidak tahan di suhu tersebut. Ini serainya juga dipotong-potong. Sama seperti ketika kita sakit flu, maka tubuh itu dengan sendirinya akan menghangatkan badan kita sehingga virus-virus itu akan mati. Itulah cara kerjanya. Dan jahe merah inilah yang akan membantu untuk menghangatkan tubuh. Maka dari itu wajar saja kalau harganya itu mahal. Karena semua orang butuh untuk menghangatkan tubuhnya. Nah, ini serainya dipotong kecil-kecil. Potong seperti ini agar nanti merasuk semua. Ini kita akan membahas manfaat dari serai. Serai ini bentuknya adalah seperti tulang, dan kalau kita sakit flu itu biasanya persendian kita, tulang-tulang kita akan merasakan nyeri. Jadi ini membantu untuk mengurangi nyeri yang ada di persendian. Jadi setiap tumbuhan yang Tuhan ciptakan, ini seperti serai ini contohnya, modelnya seperti tulang, itu gunanya itu untuk itu meringankan ketika kita sakit nyeri-nyeri. Karena virus itu biasanya kan ketika kita sakit, sendi-sendi kita rasanya capek-capek semua. Jadi ini gunanya serai itu. Ini kita gabungkan semua manfaat-manfaat dari tumbuh-tumbuhan yang Tuhan ciptakan. Kalau kunyit ini tujuannya untuk antiseptik. Antiseptik itu untuk
menawar untuk membersihkan racun-racun. Gunanya untuk antiseptik alami. Untuk memperkuat imun juga bisa. Kunyit ini. Kalau jeruknya, jeruk nipis itu untuk vitamin C. Bisa juga diganti dengan jeruk lemon. Nah, ini sedikit kita bahas jeruk lemon. Mengapa jeruk lemon itu ukurannya lebih besar daripada jeruk nipis? Karena itu Tuhan ciptakan jeruk lemon itu memang khusus untuk orang-orang barat, orang-orang Eropa gitu. Karena kan orang-orang Eropa tubuhnya lebih besar, sehingga mereka itu, kalau jeruk nipis kan itu cocok untuk orang Asia. Kalau jeruk lemon besar, jadi cocok untuk badannya orang-orang Eropa yang besar. Ini jeruk nipis ini vitamin C-nya sangat tinggi. Merahnya ini sedang dipotong-potong. Virus itu akan mati pada suhu antara 36 atau 37. Pokoknya ketika tubuh kita hangat, maka virus itu tidak kuat bertahan di suhu itu. Nah, ramuannya ini kalau sudah jadi bisa digunakan sampai 2 kali. Jadi bukan sekali terus dibuang, bisa sampai 2 kali ini. Bisa direbus sampai 2 kali. Nanti kalau airnya yang 2 liter itu sudah habis, nanti tinggal ditambahkan air lagi. Iya. Oke. Nanti kalau airnya yang 2 liter dari rebusan ini sudah habis, bisa ditambahkan airnya lagi. Jadi ramuannya ini bisa dipakai 2 kali. Ini jahenya sedang dipotong. Ini kalau tidak salah ini bahasa biologinya itu rizoma. Jahe itu rizoma. Rhizobium, rizoma. Bahasa Latinnya. Ini memang jahe merah ini lebih panas daripada jahe biasa. Lebih panas. Ini seberat 150 gram jahenya. Seberat 150 gram. Yang 2 liter itu tunggu mendidih dulu ya teman-teman. Kalau sudah mendidih baru bahan-bahannya itu dimasukkan. Nah, ini bahan-bahannya dimasukkan. Jadi tunggu airnya yang 2 liter ini mendidih dahulu. Nah, setelah itu nanti apinya dikecilkan. Setelah bahan-bahan semuanya dimasukkan, kemudian apinya ini dikecilkan. Dikecilkannya paling kecil atau ukuran sedang? Dikecilkan ukuran sedang. Dan tunggu selama 30 menit. Dan siap untuk dihidangkan. Ini enak sekali. Saya sudah pernah mencobanya. Nah, ini dikecilkan apinya. Tapi jangan terlalu kecil sekali. Nah, ini sampai kira-kira segitu. Gambar apinya sekitar segitu. Nah, kalau bagi teman-teman yang sudah kuat minum ini tanpa gula merah, itu sangat bagus. Lebih baik kalau teman-teman sakit jangan pakai gula merah. Akan tetapi kalau lidah teman-teman masih belum kuat, pakai gula merah tapi sedikit saja, hanya untuk pemanis saja. Karena gula merah itu meskipun itu lebih bagus dari gula putih, akan tetapi sama-sama tetap menurunkan daya tahan tubuh kita. Jadi kalau seandainya teman-teman kuat, lebih baik jangan pakai gula merah. Tapi kalau seandainya tidak kuat, tidak apa-apa. Pakai gula merah akan tetapi hanya sedikit saja. Nah, ini kita tunggu sampai 30 menit. Kita tunggu selama 30 menit. Ini setelah 30 menit, kemudian apinya ini dimatikan. Nah, ini setelah apinya dimatikan, kemudian kita saring bahan-bahannya ini. Kita saring sehingga nantinya yang di gelas itu udah tinggal bersih gitu. Nanti kita saring dulu. Dan kalau teman-teman
mau sajikan pakai gula ya pakai gula, kalau enggak lebih bagus kalau pingin cepat sehat tanpa gula. Kalau pingin cepat sehat tanpa gula. Ini dimatikan, setelah itu disaring. Minumnya selagi hangat-hangat ya teman-teman. Kalau hangat-hangat itu enak. Minumnya selagi hangat-hangat. Ini minumannya ini sudah jadi dan kita akan mencobanya. Ini tanpa gula. Kalau tanpa gula nanti bisa lebih cepat sehat. Ini tanpa gula ini. Kita akan coba. Ada gulanya dikit itu Pak. Enak. Oh, kalau yang ini ternyata ada gulanya sedikit. Kalau teman-teman mau tanpa gula. Nah, ini sebentar, kita akan juga bahas sedikit sekali mengenai ini. Ini ada buku petunjuk diet dan makanan Anda, tulisannya Ellen G. White. Kalau kita lihat bahasa Inggrisnya itu sebentar ya. Nah, judul asli Council on Diet and Foods. Penerbitnya adalah Review and Herald Publishing yang ada di Amerika. Teman-teman nanti mau cari ini, mau cari di Bukalapak atau mau cari di Shopee ada. Yang bekasnya ada. Nanti silakan teman-teman kalau tertarik dengan buku ini. Buku ini membahas tentang makanan dan ini sangat lengkap. Pokoknya nanti kalau teman-teman penasaran cari sendiri, beli sendiri ya. Dan ini ada juga Home Remedies. Home Remedies ini dari Agatha Tars and Calvin Tars. Nah, nanti teman-teman cari sendiri aja. Terus pokoknya cari. Ini semuanya sekarang ini serba online. Tinggal diketik aja. Ini gambarnya. Nanti cari sendiri. Nanti beli-beli sendiri. Ya. Sekian dari kami. Jangan lupa untuk bagikan ke yang lain. John Santi Channel. Terima kasih.